Здравствуйте. Разобрали дом? Ну, потихонечку. Я вам сказала до 13-го разобрать. Ну, сегодня разбираем. Сегодня разбираем. Я тебе сказала, в выходные разобрать. Здравствуйте. Как не получилось? Чиган барон Егор Томаш корказэ кылем арын сэрттыны кыл сётӥз ни вал. Судлэсь ӧз кылзӥськы. Та калык аслаз катъёсызъя улыны дышемын. Дэри ёросысь Семёново гуртын 150 кузя чиганъёс уло. Люди очень некультурные, то есть туалета у них нету, ничего такого нету. А так, в принципе, правопорядка за последние сколько, 10 с лишним лет уже, сколько они здесь живут, в принципе, таких, чтобы на местное население жалоб не поступало. Только одно вот страшное, у них вот по противопожарной безопасности домики щитовые, электричество они воруют, за электричество не платят. Гурт кивалтэт та бӧрын ялан ог кыл шедьтыны турттэ. Документъёсын юрттэ, нылпиоссэс школаосы интыя. Нош соос ӟеч каремез уг валало кадь, ас сяменызы уло. Туннэ но приставъёслэсь корка сэрттыны 3 час дыр куризы. Кыл бӧрсьы кыл, ужзэс ӧз быдэстэ. Катэз тӥяса пуктэм коркаез нимысьтыз техникаен кужмысь сэрттоно луиз. Та коркан баронлэн анаез улӥз, но вить нылпиос. Чиганъёслэн верамзыя, соослэн кышносы трос нылпиё анайёс. Котькудӥзлы музъем сётыны кулэ. Но малы ке но одӥгзэ валамзы уг поты. Музъем понна уж кагазъёс люкано но черодэ султоно. Коркаез пумозяз сэрттыны приставъёс чиганъёслы куинь нунал сётӥзы. Со корказы пуктэмын соослэн мукет участоке, соседний участоказы пуктэмын. И решение суда, Завьяловской судысь, со участокез, со коркаез участокысь басьтыны. И вот решение, али со басьтэмын ини, со участок снесли, всё. Музъем кесэг бушатэмын. Гурт кивалтэт сое черодын сылӥсь трос нылпиё семьялы сётоз. Но соос аспӧртэм бускельёсын артэ улоно луозы. Светлана Добрякова, Альбина Гареева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Видел сам, я его соберу, за 5 часов не будет. Хорошо, хорошо. Я так вам, ну, всё не надо было.